Lempot. Dari sini, tengok bapak. Tengok bapak sini ya tuh, dekat. Sini dekat. Geser ke belakang dikit. Enggak apa-apa. Bisa ke belakang. Bisa ke belakang sini. Kayak gini tangannya. Geser dekat. Bisa ke apa yang buat kamu? Back to ayo kita jalan. Pak. Yang tempat harimau tuh kayak oh tempat monyet. Ih itu boy itu tempat monyet. Tempat teman. Saudara Fata. Boy the boys tinggal Farhan tadi.
Mau sini. Udah mati ada. Tujuan itu ya. Monyet. Monyet doang mandi. Siamang namanya. Hah? Baru ayam besar. Yang nilai itu makan lah. Siap makan lagi jangan sirang-sirang. Standing. Nah.